Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari, yang pertamanya saya nak menegur sikit mengenai perjalanan forum kita malam ini. Moderator kita dari Pro Mahasiswa, panel kita dari Pro Mahasiswa, salah seorang panel kita dari Eksplorasi dan saya dari Saintis. Ini tidak balance. Patutnya apabila kita membuat satu forum, biarlah moderator tu asal daripada seorang individu. Okey, sebelum kita lebih lanjut kepada idealisme mahasiswa, yang pertamanya kita melihat kembali sejarah gerakan mahasiswa di seluruh dunia. Bermula dari zaman Rasulullah dah ada gerakan anak muda. Kita lihat bagaimana Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, dan beralih pada waktu muda sekarang, iaitu di Afghanistan, Gulbuddin Hikmatyar di Universiti Kabul, di Thailand, di Indonesia. Di Thailand kita lihat bagaimana gerakan mahasiswa itu berjaya menghilangkan imuniti seorang raja, dan sehingga kini di Thailand rajanya tidak memiliki imuniti dan raja berlembagaan. Di Indonesia kita lihat bagaimana Presiden Sukarno, Presiden Suharto jatuh dan tumbang akibat gerakan mahasiswa. Di Filipina kita lihat Jos Rizal dalam karyanya Noli Me Tangere yang sungguh popular ketika itu, sehingga berjaya membawa satu arus perubahan kepada mahasiswa di Filipina. Dan di Malaysia juga tidak kurang hebatnya. Dari tahun 60-an sehingga AUKU digubal, gerakan mahasiswa kemudiannya menjadi suram. Okey, setelah kita melihat pada sejarah mahasiswa tersebut, kita perlu lihat kepada idealisme mahasiswa. Bagi saya, idealisme mahasiswa itu ialah pegangan prinsip yang perlu ada seorang mahasiswa. Bukan pergi minum teh bersama YB, bersama ahli parlimen, dengan ada jawatannya, dia menggunakan jawatannya semata-mata untuk mendapat nama dan jawatan selepas bergraduasi. Mahasiswa, kita pilih pemimpin bukan untuk dijadikan, bukan untuk jadikan pak turut kepada sistem. Kita merujuk pada karya rencana falsafah perjuangan mahasiswa dalam majalah Nadi Masyarakat, terbitan Persatuan Sains Sosial Malaysia. Muhammad Abu Bakar menjawab persoalan, betulkah student ni dilabel sebagai pembangkang? Yang melabel sebagai pembangkang ni ialah golongan-golongan yang hendak menuakan, yang hendak menjatuhkan moral golongan mahasiswa. Dia kata macam-macam, golongan mahasiswa ni bukan pemimpin waktu kini, pemimpin masa depan. Golongan mahasiswa, anak muda tak payah campur dalam politik. Tapi sebenarnya mahasiswa bukan pemimpin masa depan. Mahasiswa adalah pemimpin masa kini untuk membela kebajikan mahasiswa di kampus sendiri. Pemimpin mahasiswa ini berperanan untuk membela kebajikan mahasiswa. Itu yang perlu ditekankan. Bukan ada jawatan, berbangga dengan jawatan, pergi jumpa menteri, abaikan kebajikan mahasiswa. Kita lihat banyak isu mahasiswa yang tak dapat diselesaikan oleh PMUKM. Saya terus terang di sini sebab pengalaman memerhati tindak tanduk PMUKM. Saya mungkin hari ini saya senada dengan saudara Hazwan, mungkin hari ini saya senada dengan saudara Hafiz, tapi dalam beberapa isu saya tidak seperjuangan dengan mereka. Sebab my knowledge say is wrong, is still wrong. Apa yang salah tetap salah. Ilmu saya mengatakan itu salah, tetap salah. Walaupun golongan, saya terus terang ni, walaupun golongan GMU-KM ada membuat beberapa kesalahan, kita kena tegur. Aspirasi membuat beberapa kesalahan, kita kena tegur. Sebab peranan kita untuk menyatakan perkara yang benar, bukan mengiyakan apa yang takbiran mau. Itu yang kita perlu tekankan.
Pemimpin mahasiswa ini sebenarnya berperanan sebagai pendesak. Yang UKM sebelum ini saya lihat tak berperanan langsung sebagai pendesak, hanya menurut apa yang sistem, apa yang takdiran katakan, menjadi spokesman untuk mahasiswa. Dan saya lihat peranan ini dimainkan banyak oleh gabungan mahasiswa UKM, dan tahniah saya ucapkan sebab memainkan peranan tersebut. Kita bukan nak sikap bias tentang isu ini, tapi bila perkara itu salah, kita kena katakan salah. Benar, kita kena katakan benar. Walaupun kita terpaksa makan hati, terpaksa hilang jawatan, tapi benda tu terpaksa kita lakukan demi kebajikan mahasiswa. Lihatlah macam-macam isu di UKM ni tak dapat diselesaikan pada hari ini. Kemana PM UKM pergi? Jaringan sosial seperti saudara-saudari mempunyai jaringan sosial di Facebook, dan saya juga ada berkawan dengan dari UKM, UKM, dan mereka upload gambar-gambar minum teh bersama menteri. Saya lihat benda ini seperti sampah, tak menjaga kebajikan mahasiswa. Dan saya harap mahasiswa-mahasiswi pada 28 hari bulan ini dapat memberikan suatu perubahan kepada UKM. UMT universiti yang baru dinaik taraf, tapi dengan hanya satu isu saja, isu air, mereka berjaya membuat perubahan kepada satuan mahasiswa mereka sendiri. Kita UKM dah 30 tahun lebih dah tubuhkan. Malu kepada mahasiswa UMT kalau kita tak buat perubahan kepada pilihan raya kampus yang akan datang. Berkenaan dengan isu PM UKM, saya lihat PM UKM seharusnya bertanggungjawab. Ini ada idea yang unggul yang perlu ada pada PM UKM. PM UKM perlu berprinsip untuk memperjuangkan kebajikan mahasiswa. Itu yang perlu diutamakan, bukan memperjuangkan kehendak pentadbiran haiwan pelajar. Memang ada kebebasan. Saya berpengalaman di UiTM tahun 2006 belum masuk ke UKM. Pilihan raya di UiTM kita tak tahu. Bila tarikh nama calon, esoknya dah ada MVP. Tak ada pilihan raya, tiba-tiba dah ada MVP. Tapi bila kita masuk di UKM, ada suatu perubahan yang saya lihat. Tapi perubahan tu begitu kecil. Ruang yang diberikan itu begitu kecil. Walaupun ada, tapi mungkin kita lebih baik daripada UiTM. Sebab sekarang kita bandingkan dengan UiTM, mahasiswa sekarang hanya mementingkan politik perut. Bila kenyang, dia tak akan bersuara. Saya pengalaman di UiTM, anda disubsidi setiap hari, satu hari RM4. Pas 5 minit sekali. Apa lagi yang nak di UiTM? Koli semua dapat, apa lagi nak? Itu yang menyebabkan mereka tak bersuara. Tapi lain di UKM, walaupun kita ada scholarship, tapi ada lagi kekurangan yang perlu kita perbaiki. Kolej-kolej kediaman, lepas tu puasa-puasa, JKKK kolej. JKK College ni menggunakan SPKG untuk mencengkam mahasiswa. Saya memperhatikan perkara ni. Mahasiswa-mahasiswa di setiap kolej dibudayakan dengan budaya sekolah menengah, macam budak-budak. Itu yang perlu kita ubah. Perkara ni dari tahun 60-an, tapi susah kita nak ubah. Tapi mahasiswa-mahasiswi UKM kena gunakan peluang pada 28 hari bulan ni, insya-Allah, untuk melakukan perubahan demi memastikan suara mahasiswa diletakkan pada tempat yang sebenar. Sekian.